makinede renkli iş yapmasını göstereceğim. Buradan ipliği geçiriyoruz. Ama her makine aynı değildi. Tabi onu bilmeli, öğrenmeli. İğnemizi geçirdik. Şimdi alttan ipliği yukarı çıkartma olayını yapalım. Şimdi altta iplik saracağım bekleyin de onu mu göstereyim bir de. Makinem benim çok eski. 1955 senesinden beri çalışıyor. Buradan durduruyoruz iğneyi. İkiyi takıyoruz. Bu ipliğin alt taraftan gelmesi lazım. İkiyi takıyoruz şimdi. Ve çip girdiği zaman tık yapmalı. Oradan sonra bu ipliği üstüne almamız gerekir. İki ipi burada. Buradan devam ediyoruz. Aldı çıkarıyorum. Bunu bir çekmecelerin içerisinde çamaşır torbası yapacağım. Daha çok işler göstereceğim. Makinenin akışının çok çeşitleri var. Yaprağa şekil veriyoruz. Örneği çizdim. İnce kumaşın altına kağıtla koydum. Daha düzgün işlememek için. Yaprağa şekil vereceğiz. Bu tarafı da yönüne işleyeceğim. Kursa gittiğim zaman usta olmadan bu nasıl yapıldığını öğrendim. Ustalaşmadan başka bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Yaptıkça ustalaşıyorsun. Elin alışıyor. Yaprakları rengarenk yapacağım. İpliği değiştiriyorum. Bu makinem 1955'te aldım. Bu zamana kadar bunda ben devamlı çalışırım. Şimdi bu makineyi de aldım. Bunda da pikolar yapıyorum, zikzaklar yapıyorum. Fakat bu çok eski ve çok güzel nakış işliyor. Bunda bunları yaptım ben. Torunlarıma yaptım. Şimdi başka bir renk işleyeceğim. Yapraklar rengarenk olması için.
Şimdi otomatik makineler çıkınca bunlar biraz ihmal ediliyor ama bunların değerini bilen bilir. Bunlar şimdi el sanatlarına girdi. Makine nakış, kasnağı deseni yazdım ben, koydum altına. İşliyorum, kumaşım ince. Çiçek altında. Bir de bakarsın nakış işlerken biraz şarkı söylersin, biraz motive edersin kendini. Salla sana, salla sana mendilini, salla sana, salla sana mendilini. Aman da aman, aman, amanim aman. Öylesine. Şimdi bu yaprağı açık renkle renklendireceğim. Kırmızılar giyersin, konca güllere benzersin. Söyle sevdiceğim söyle, benim için mi giyersin? Benim için mi giyersin? Kendini iyi motive edersen iyi yaparsın, iyi çalışırsın. Kırmızı gül beyaz gül, güller arasından gelir. Kırmızı gül beyaz gül, güller arasından gelir. Kırmızı giymiş beyaz ezge, yavrum giymiş beyaz ezge, tüm alem ağzından gelir. Şimdi otomatik makineleri bilgisayara ayarlıyorlar. Kendi kendine yapıyor. Şimdi böyle el sanatları öldü.
Şimdi iplik değiştiriyorum yine. Renk tonları ayarlamaya çalışıyorum. Sarı gördelam sarı, sardım dağlara yâri. Sarı gördelam sarı, sardım dağlara yâri. Dağlar kurban olayım, tez gönder bana yarim. İnce iğneyle işliyoruz ki kumaşı delmesin. Onun için iplik geçirmek zorlaşıyor. Şimdi sarı çiçek tohumları eksik olduğu için sarı renkle içine dolgu yapıyorum. Kum işi. Ne nakışlar işledim oğlum, ne nakışlar, ne kız ceyizler işledim, ne kız ceyizler. Amerikalara ciddi işledim. Gidiyordum bazı yerlerde, misafirliklerde. Ben işimi tanıyordum. Bunu kim yaptı sana diyordum. İşte kardeşimin bohçasında hediye geldi. Bunu ben işlemişim. Bu yorgunluklarım hep gidiyor öyle işlerimi görünce. Çok mutlu oluyorum. Severek yaptığım için çok mutlu oluyorum. Ne güzel bir şey değil mi? İnsanın emeğini gidip görmesi bir yerde. Sanat benim elimden kaçamaz. Onu yakalarım. Ama ömür kaçıyor elden. Onu yakalayamıyorsun. Onun için insan ömrünün değerini bilmeli. Gençliğinin değerini bilmeli. Ah gençlik ah. Bu yaşımdaki bilgilerimle gençliğim elimde olsa çok mutlu olurum. Ama gençliğimi de iyi geçirdim. Bilgilerle geçirdim ama insanoğlu yine istiyor. Şimdilik bu da yeter. Hoşça kalın. Daha çok şeyler anlatacağım. Daha bu devam edeceğim. Güzel bir çekmece torbası işliyorum bunu.